Danish Tamoor is a really, really good actor. His acting is always top notch. He's a very good human. So I wonder sometimes why he would say the word फिलहाल. Like I know, we're just mere humans and sometimes हमारे मुंह से बात निकल जाती है. And he apologized after that and said that it was just a way of talking and a slip of tongue. But कुछ लोग किसी वर्ड का मतलब सही तरह से नहीं समझ पाते. उनका मीनिंग सही से नहीं समझ पाते. That's why it happens. The meaning of the word फिलहाल is you can take an example of जब आप किसी की शादी पर जाते हैं या किसी गैदरिंग पे इकट्ठा होते हैं तो सब आंटीज लड़कियों के इर्द गिर्द घेरा डाल के खड़ी हो जाती हैं और सिर्फ एक ही क्वेश्चन पूछती हैं, व्हाट आर यू डूइंग दीज डेज बेटा. वो अपने रिश्तों के लिए पूछ रही होती हैं. सो वो कहती हैं कि आंटी फिलहाल तो मैं स्टडीज कर रही हूँ, फ्यूचर का भी पता नहीं. सो दानिश तैमूर वाज टॉकिंग अबाउट अ रिलेशनशिप विद हिज वाइफ, राइट, एंड देन ही यूजेस अ वर्ड फिलहाल कि मैं अभी फिलहाल आयशा खान के साथ हूँ. मतलब okay, I am gonna stop right here because he apologized, so you will be thinking कि मैं अब ये बात क्यों कर रही हूँ. It was the talks of Ramzan transmission and it's over now. It's cause I was just wondering while watching his latest drama Share. It's so good, like so much, cause Danish Taimoor really did a good job in it. So you always wonder when you see इसकी ये बंदा इतनी अच्छी एक्टिंग करता है, इतना अच्छा इंसान है, तो फिर इसने ये क्यों कहा होगा. Cause we are just mere humans, so we have a curiosity. Like I was watching his or his wife Aisa Khan video shoot and I was like, कितना क्यूट कपल है, ऐसा क्यों कहा दानिश तैमूर ने, बेचारी आयशा खान. बिकॉज ऐसे क्वेश्चंस आपके माइंड में आते हैं बिकॉज फिलहाल इज अ वेरी कंट्रोवर्शियल वर्ड टू से इन अ रिलेशनशिप. They are so cute together, mashallah. So I hope they stays together forever. Okay, coming back to his acting in drama Share. Oh my god, what a brilliant performance. Like in this scene, his acting got so much intense. But you always shocked कि जब supporting actors are not giving their best. Like main lead is like you can see Share's mother here. Her son is so much injured. Mentally he's upset and she's like just crying. अपना हाथ मुंह पे रख के. I really respect her as an actress and she's a very good actress, no doubt in it. And आगे के scenes में भी उन्होंने बहुत अच्छी एक्टिंग की है, but I didn't get any feeling from her side on this scene. पाकिस्तानी ड्रामास की बात ये बहुत कॉमन है कि एक्टर अपना बेस्ट दे रहा होता है बट सपोर्टिंग एक्टर्स आर नॉट गिविंग देयर बेस्ट एट ऑल. फिर हीरो की एक्टिंग का क्या फ़ायदा है, इससे सारा सीन ही ख़राब हो जाता है. नो डाउट चाचा's acting though, he's really good. The expressions on his face, wow. He doesn't get many roles but still he did amazing job and really suits him this kind of roles. He knows his character's demand. So okay, coming to Sarah Khan's role. I just want to say one thing. It was not her role. Not her role at all. Her soft-spoken thing doesn't fit this role. Like acting इसी चीज़ का तो नाम है, diversity of roles, versatility in roles कि जहाँ आपको harsh बोलना है वहाँ आप harsh बोलो, जहाँ आपको soft spoken voice में बोलना है वहाँ soft spoken में बोलो, जहाँ आपको angry voice होनी चाहिए और जहाँ आपका angry expression होना चाहिए वहाँ सारा खान is like this. Okay, it could be the Aisa Khan's role, yes, Danish Taimoor's wife. Scenes भी बहुत अच्छे होते, बहुत better होते. Because I was watching the latest episode of Share and he's in mental facility right now. और उसको mental asylum में 1 साल हो चुका है and we didn't get any scenes, So Aisa Khan होती तो कुछ better scenes होते हैं because she's his wife. So no झिझक, But अगर Aisa Khan नहीं तो Suhaili would do this role perfectly. She's such an amazing actor and very expressive one. Sarah Khan is too, but कुछ certain roles certain actors pursue नहीं करते and it's okay, totally okay. Okay, so these were only my thoughts. If you have any other opinion, I am open to hear. Last thing, actors are all good. They are doing a lot of efforts, but they are all different from each other. Like जो रोल सारा खान को सूट करता है जिसमें वो comfortably acting करती हैं, आप उनको वो roles दें. Like there was her drama with Imran Sharaf, Raqse Bismil. She did amazing. So all actors are not same, okay? I didn't get any feeling from Sarah Khan's role because expressions were too, मैं क्या कहूँ, she is my personal favorite actress, but still कुछ scenes ऐसे थे जहाँ उनके बहुत ज़्यादा intense acting करनी चाहिए थी तो कोई feeling ही feel नहीं हुई. कोई दानिश तैमूर की ऐसा लग रहा है acting ही शायद ऐसा लग रहा है दानिश तैमूर ने पूरा ड्रामा अपने कंधों पर उठाया हुआ है. बट ख़ास तौर पर हीरोइन सारा खान के कैरेक्टर से कोई फीलिंग, कुछ एक्सप्रेशंस नहीं नज़र आए. Oh, I just remembered Dr. Talha's expression in this scene. Look. Oh my god, just watch. Yes, side characters, new faces are doing their best. But Sarah Khan,
That's it for now. I hope you liked the video. Don't forget to subscribe before going. Thank you so much for watching, and I will see you in my next video. Bye.